modelnyo sarunai jo bansi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ko kito kedatangan tamu Kak Anto Barau. Baa kaba, Kak? Alhamdulillah, sehat. Ya. Kini tanggal 21 Februari 2023. Ya. Atau tapeknyo 1 Sa'ban. Ya. Ya. 1 Sa'ban 1444 Hijriah. Kito barado kini di Bekasi, di room live-nyo TikTok kito ni, Kak Anto. Iya. Ini kebetulan awak mau ota saketek jo, iya, Kak Anto Barau. Jadi, jadi. Anto Barau Safrianto, Datuak Nangkodo Sati. Iya, betul. Datuak Nangkodo Sati. Kak, malingek, Kak, kito partamo basuo dulu, dak salah 2002, Kak, di Bintara. Betul, betul, Chan. Betul. Waktu itu, Kak, dulu, kalau ndak salah, masih mamangkeh, ya? Pangkeh rambuik, ya. Pangkeh rambuik. Iya, pangkeh rambuik. Ya, samo Dagomok, si Apif. Iya, samo Bagio, ya. Ya, Bagio. Basajarahnyo, Kak, dulu bisa sampai ke entertain. Dulu awak kan lah mulai jo basaluang-saluang dulu, iya, badendang, betul, dulu kan. Iya. Samo Dawen ke dulu kan. Iya. Iya. Apa cerito, Kak, sampai Kak masuk ke dunia entertain ko dulu, Kak? Nyo model tu lo, Macan. Kalau dulu awak basobok 2002 dulu di Bintara, dek lantaran awak karajo pangkeh. Iya. Jadi, awak dari ketek ko lah ado yo untuak banyanyi-nyanyi ko, cuman nyanyi-nyanyi dendangnyo. Ha, iya, badendang-dendang. Jadi, di wakatu itu tahun 2010. 2010? Iya. Jauah dulu, dari 2002 ke 2010. Iya. Iya. 2010, awak diajaknyo banyanyi ko samo Pak John Paris. Oh, Da John Paris, ya. Iya, iya, Pak John Paris. Lah sampai awak banyanyi dari pangguang ka pangguang, 2011, diajak samo si Refli, Refli Lubuak, untuak rekaman. Itu dak lah kenal juo tu. Alah. Oh, kan, tu jo siapo tu, jo Da Alkawi jo apo? Alun lai. Alun lai. Alun lai. Alun lai. 2010. Jadi, 2010 tu lah rekaman samo si Refli, taulah Da Al, mangkonyo diajak lo samo Da Al rekaman di studio Rian Tanamo. Oh, Rian Tanamo. Di Cipayuang. Cipayuang. Iya. Sudah itu, kan album pertamo dulu pernah awak maedit dulu, Kak. Itu tahun bara dulu album yang pertamo tu? Itu 2011. 2011? Iya. Oh, itu. 2011. Itu rekaman samo? Samo Da Al tu. Oh, pertamo, iya, sekali rekaman samo Da Al? Samo Da Al. Oh, samo Da Alkawi, iya, ya? Samo Da Al. Yang judulnyo Lusuah Kain Panukuang. Oh, itu. Iya. Lusuah Kain Panukuang, Lusuah Kain Panukuang, ya. Jadi, mangkonyo namo Safrianto kok baganti kini jo Anto Barau. Ah, bacarito tu. Kalau Ican pengen tahu, sampai kini alhamdulillah, lai ndak lupo jaso urang tu dek awak tu. Jaso si Refli ko. Oh, Da Refli tu. Iyo, Refli Lubuak ko. Ah, nan jasonyo. Wakatu itu dapek acara di Kalimantan, yang mambawa acara ko Budi Batak namonyo. Jadi, nan punyo acara ko Bapak Zul Datuak. Pak Zulkarnain namonyo. Iyo. Nyo tingga di Kalimantan. Jadi, dek Refli ko indak bisa pai karano keceknyo inyo tu takuik naiak pasawat. Diagiahlah KTP-nyo ka awak. Pailah. Awak pai ka sinan. Jadi, dek awak banyanyi lah tibo di sinan, tibo di Bandara Kalibarau tu. Malamnyo awak banyanyi. Apo namo? Kalibarau? Kalibarau. Bandara Kalibarau. Awak banyanyi di sinan tu, alah, kecek Mak Datuak tu, ndak cocok namo Safrianto tu. Beko awak di hotel, beko rapek awak basamo, dituka namo. Nan sabananyo namo ako Ambrau. Anto Ambrau gitu. Anto Ambrau. Jadi dek sanangnyo ati lo nyo, dek ado usulan dari Da Al, dituka jo di Da Al, Anto Barau jadi. Oh, Da Alkawi ko? Nah, Da Alkawi. Tu mangkonyo sampai kini lah, di pangguang namo awak kini Anto Barau. Oh, jadi Da Alkawi yang mangganti, iyo, manjadi Anto Barau. Anto Barau, ya. Oh, sampai kini? Sampai kini, alhamdulillah. Album lah bara, Kak? Lah bara? Kalau album kini ko, Chan, lah anam album kini. Lah anam album. Iya, lah anam album. Kini kan ndak main rekaman apo lai. Urang lah YouTube sado kan. Kalau YouTube kan, Anto Barau Official ya. Iya, Anto Barau Official. Samo jo TikTok ah. Itu Anto Barau Shop. Anto Barau Shop. Iya. Anto Barau artis kalua ya. Iya. Berarti Kak mulai dari Karya Entertain ko 2010 ya berarti ya, Kak ya? 2011. 2011 lah. 2011. Lah mulai rekaman ya. Lah mulai rekam. Untuk banyak bamain itu musik ini, Kak, untuk itu di daerah ma sajo, Kak? Atau Jabodetabek jo atau sampai ka Padang ni? Alhamdulillah, nan 4 tahun ka muko ko, yo, acok ka Padang. Acok ka Padang. Acok ka Padang. Iyo. Berarti kan ndak Padang ciek, kan, ndak. Ka Pekanbaru. Iyo, ka Pekanbaru, ka Malaysia, ka Medan. Ka Medan, ya. Iyo. Ah, kini, Kak. Jadi. Kalau urang nak mamasan ka Anto Barau, iyo, bara nomor telepon nan bisa dihubungi? Jadi, urang tu ado nan pengen, baa caro mahubuang Anto Barau, eh? Ah, kan itu kan? Iyo. Bara nomor telepon atau WA nan bisa dihubungi? Cubolah sabuik, Kak. Kalau nomor telepon, gampang bana nyo, dak sarik-sarik doh. 0812 9327 9525. Kalau WA? Tu telepon lansuang jo WA. Lansuang jo WA. Lansuang jo WA, yo. Itu kan. Jadi, bantuak dunsanak kito yang nan pengen beko, kama dihubungi Anto Barau ko, iyo, ya, kan kalau ditampilkan di nomor WA kan, iyo, bisa, gitu kan? Iyo, betul. Ayo, untuak ka Padang bara, Jabodetabek bara, tu lansuanglah telepon Anto Barau di nomor. Iyo. Sabuikkan tadi, bisa. Sudah itu, Kak, iyo, kito masuak ka masalah keluarga kini, kan. Jadi. Urang kan ndak banyak tahu kini tu. Iyo. Lah bara urang kini anak Kak Anto Barau kini? Alhamdulillah, kini ko anak lah tigo. Tigo. Iyo. Kalau nan gadang, kini ko lah baumua 23 tahun. Gadang. Nan gadang. Nomor duo? Kalau nan nomor duo, baumua kini ko 17. Eh, lah gadang-gadang. Lah gadang. Nan ketek? Nan ketek baumua kini ko 11. 11. Iyo. Kemungkinan ado adiaknyo. Ya, berkemungkinan. Kemungkinan. Iyo, iyo kan? Iyo. Ha, kan alun tahu lai tu. Nyo amaknyo masih ado jo kan. Kemungkinan bisa batambah kan, begitu kan. Sudah itu, Kak, baa nan kok sampai Kak Anto Barau kini fokus ka nyanyi-nyanyi dendang gitu kan? Kan banyak lagu, lagu dangdut, ado lagu pop. Baa kok sampai terfokus ka lagu dendang tu? Kan urang nan badendang tu dak banyak lo kan. Iyo, batua, batua. Ha. Mangkonyo fokus ka dendang kini, Chan. Ya. Namonyo awak urang Minang ko, jan sampai ilang di awak nan tradisi awak, jan sampai ilang. Kalau bisa, ko kalau bisa. Ya. Sasudah awak ko kan banyak nan ketek-ketek naiak lai. Ya. Jadi nan ketek-ketek ko lanjutkanlah untuak tradisi Minang. Nan dendang ko bukannyo sumbarang dendang. Nyo ado maknanyo, tiok-tiok dendang ko ado maknanyo. Iyo, nak badendang ko syairnyo kan agak babeda. Ah, babeda syair. Dak cinta-cinta sajo dia, apo syair. Jadi awak jan, nan ketek-ketek ko jan sampai lupo tu jo budayo awak. Kayak nan lamo-lamo dulu dendang kayak Oh, Asben, ini, iyo. Ini Mesra Molai, kan? Mesra Molai. Banyak dulu. Iyo. Kalau kini yang aktif di dendang kan Daal Kawi. Daal, yo. Aktif di dendang. Iyo. Lepai juga aktif, kan? Lepai, Alpina juga ada. Ah, iyo. Alpina Trainer, ya. Tapi alhamdulillah kini kalau di Padang yo buliah banyak, buliah dikecekan banyak kini ko nan pencipta dendang di Padang. Pencipta dendang ini. Ko dapek di awak iyo model itu, ndak jo jan kalah dari limau dari lalu. Iyo. Kalau budaya, kalau masalah musik di Sumatera Barat, Minang lah, tasabuik Minang paliang banyak alat-alat musik. Iyo nah. Paliang banyak. Ah, manyabuik masalah alat musik, Kak, kan? Iyo, ah. Kan di Padang tu ado saluang, iyo, ado gandangnyo, gandangnyo, ado gitarnyo, ado talempongnyo, iyo, ado bansinyo, ado, iyo, serunainyo. Kalau den caliak, Kak, tiok tampil di pangguang, iyo, lah, pangguang-pangguang, Kak, main puik serunai. Iyo, batua. Buliah caliak ndak? Oh, puik serunai. Bisa, bisa. Oh, Kak tu, model. Tapi pupuik sarunai ko bapiliah urang bisa mainnyo kini tu. Ko nan sarunai. Ko nan sarunai. Iya. Eh, ketek je kak ya. Iya. Ko nan bansi, ko nan bisa tabaok nyo ko ah. Ko nan bansi. Iya. Kalau saluang tu dah kukira baonyo panjang lah. Ah, iya. Cubolah main sarunai kak, saketek kak. Sarunai ko nan bansi. Agak anu nah. Gede. Salunan ya. Ah, ko nan sarunai namonyo, Chan. Ah, beda sarunai ko jo bansi ya? Kalau sarunai ko ampek lubangnyo nyo. Oh, itu. Iya. Kalau bansi salapan. Ah, caro beda mambuihnyo? Ah, beda mambuihnyo. Iya. Kalau nyo mambuihnyo samo, iya, cuman galitik agak beda. Cubo galitik nan bansi tu lah. Ah, tu modelnyo sarunai jo bansi. Dia dak pakai parindu kah? Indak. Iko untuak ka diambuih-ambuih sajo. Untuak ka diambuih-ambuih sajo. Iyo. Tu bedanyo agak, yo. Ah, tu bedanyo. Kalau pupuik batang padi beda lo, jaleh, yo. Beda lo. Ah, kini kan ado ndak pasan-pasan untuak pendatang baru, untuak penyanyi-penyanyi baru kini di dunia musik, khususnyo badendang? Oh, untuak pendatang baru, yo? Iyo. Yo, pasan cuman itu ajo nyo. Untuak pendatang-pendatang baru yang untuak pandendang, gunokanlah dendang ko untuak sebaik mungkin. Indak usah awak banyak komen ka urang, indak usah awak banyak carito. Nan partamo. Nan kaduonyo, awak ko harus, kalau awak diundang urang, jan sampai mambatalkan acara urang. Tanpa alasan. Nan katigonyo, awak tu saimbanglah. Indak paralu awak sekian, oh, sekian minta, sekian minta, ndak usah. Dicaliaklah kondisi urang dulu, baa urang tu jo antaro jo awak. Betul. Nah, jadi, nan kawan ko iyo kawan, nan indak kawan ditimbang-timbang. Indak paralu lah awak dalam kawan ko, tu dek bakawan lah, sekian lah, indak buliah model itu. Iyo, iyo, iyo. Badakak tu. Iyo, iyo. Nah, cuman itu jo nyo, Kak. Oke lah, itulah kawan-kawan, iyo, ota-ota pendek kami basamo Kak Anto Barau, Datuak Nangkodo Rasati. Iyo. Ah, itu galau lo kan. Kapan-kapan ado waktu kito babincang-bincang baliak untuak, iyo, mambahas untuak barikuiknyo. Jan lupo di-subscribe atau di-like YouTube kami. Iyo. Iyo ado itu carito-carito adat di YouTube ko. Terima kasih banyak, Kak Anto Barau. Iya, sama-sama. Semoga sukses selalu. Amin. Itu dulu ya, kawan-kawan ya. Oh, terima kasih banyak yang telah menonton, me-like dan subscribe. Iya, betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.